Шкулти шӑнкӑрав кам валли янрать? Учитель валли е шкул ачи валли? Ҫак ыйтӑва прокуратура уҫӑмлатрӗ. Шӑнкӑрав учитель валли янӑрать. Кашни шкул ачи хӑйӗн пурнӑҫӗнче ҫак сӑмахсене илтнӗ пулӗ. Красноармейски салинче пӗтӗмӗшле вӑтам пӗлӳ паракан шкулӑн шалти уставӗнче вара ҫак йӗркесене ҫырса та палӑртнӑ иккен. Ку вара саккуна пӑсни пулать. Вӗренӳ ҫинчен калакан федераллӑ саккунпа килӗшӳллӗн ачасен вӗренӳ вӑхӑчӗ 45 минутран иртмелле мар. Пӗрремӗш класра вӗренекен ачасен 40 минутран иртмелле мар. Ҫавӑнпа та шӑнкӑрав учитель валли йӗрке вӑйра тӑракан саккуна хирӗҫлет. Ҫакӑ вӗренекенсен занятисем хушшинче тӑхтавне, канӑвне пӑсни пулать. Шӑнкӑрав янранине илтсенех пӗрисем тӑхтава васкаҫҫӗ, теприсем юлташсемпе калаҫаҫҫӗ, виҫҫӗмӗшӗсем вара урок вӑхӑтӗнче туса ӗлкӗреймен ӗҫсене вӗҫлеме ӑнтӑлаҫҫӗ. Анчах та тӑхтав вӑхӑтӗнче ачана хистесе ӗҫлеттерме юрамасть. Камӑн тӑрӑшас килет, камӑн лайӑх паллӑ илес килет, вӗсем тухса каймаҫҫӗ. Ман каймалла, ачасемпе столовӑйне хамӑн класпа вӗсем лараҫҫӗ, туса пӗтересшӗн ӗҫсене. Тест, ЕГЭ варианчӗсене питӗ туса пӗтересшӗн вӗсем, потому что лайӑх балл пысӑкрах илесшӗн, ҫавӑн чухне пулать. Хӑйне евӗрлӗ йӗркене шкул уставӗнче ҫырса палӑртнӑ пулин те шкулта ачасене урок хыҫҫӑн ирӗксӗр хӑварнӑ тӗслӗхсем палӑрман. Шкулти звоноксем вӗсем учитель валли ҫеҫ мар, ачасем валли те. Ҫавӑнпа та пирӗн шкулта уроксем 40 минут пыраҫҫӗ. Хамӑра уйӑрса панӑ, урокра уйӑрса панӑ вӑхӑтпала тӗрӗс усӑ курма тӑрӑшатпӑр. Перерывра ачасен апат ҫисе ӗлкӗрмелле, тата хӑйсен киле ӗҫӗсене туса ӗлкӗрмелле, тата ытти те. Шӑнкӑрав сасси пурин валли те пӗр пек янрать пулин те прокуратура тӗрӗслевӗ хыҫҫӑн Красноармейски салинчи пӗтӗмӗшле вӑтам пӗлӳ паракан шкулти устава тепӗр хут тимлӗн пӑхса тухма тивӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Рифат Фаткулин, Валерий Резюков.